بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala finn koz konsernan letan, wal asr. Li fer serman lor letan. Kan Allah fer serman, nou bizin tre vizilan. Swa ki, toudabor, Allah li pe fer nou konpran ki sa mesaz la, enn mesaz tre, tre irzan, tre, tre inportan. E deziem, se ki nou bizin bien vizilan lor sa kiksoz ki Allah finn fer serman la. Vedir, asize reflesi lor la, pe demann nou pou reflesi lor la, parski li tre inportan. E a zis tit, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer serman lor letan. E dapre tafsir, letan isi, se nou laps de vi. Kantite lavi ki Allah finn donn nou pou nou viv lor later. De personn an personn, ena pou gagn 50 an, 60 an, ena 40 an, ena 20 an, sakenn inn gagn so dire de vi. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer serman lor sa letan. E Allah subhanahu wa ta'ala ki li dir, "Innal insana lafi khusr." Ki insan li dan laperdision. Sa letan ki Allah finn donn nou la, nou dan laperdision. Ki vedir, toudabor, kifer Allah finn donn nou sa letan la? Allah finn anvway nou lor dounia, finn donn nou enn laps de tan pou nou viv. Pou ki zafer? Eski nou finn vinn kanpe lor later? Eski nou finn vinn fer outing lor later? Eski nou finn vinn fer relax, enn pas enn ti letan lib lor later? Non, nou vinn travay lor later. Ki nou vinn travay lor later? Nou vinn fer lobeisans Allah lor later. Nou finn vinn plant lobeisans Allah lor later pou ki nou rekolte dan axirat. Inn donn nou letan pou nou plant nou bann bon aksion pou nou rekolte dan axirat. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Kouma sa parol la dir, dounia se kiltivasion de lodela. Nou kiltive isi pou nou rekolte dan lodela. Me si nou pa kiltive, eski nou pa finn fer fayit? Nou pa'nn kiltiv nanye, ki nou pou rekolte? Nou pa pou rekolte nanye. Se pou sa ki Allah pe dir nou, "Innal insana lafi khusr." Insan pe fer fayit, li dan laperdision. "Illa alladhina amanu." Si ou anvi fer reisit dan ou laps de tan ki Allah finn donn nou, ou bizin fer kat kiksoz. Fodre ena kat kiksoz dan nou lavi ki sinboliz lareisit dan dounia e dan axirat. Nimero 1, "Illa alladhina amanu." Sof bann ki finn amenn iman. Isi, iman se pa selman lafwa. Lafwa se pa ena fwa an Allah. Se kwa sa? Se pa vedir mo krwar dan Allah. Sa se pa lafwa sa. Se pa lafwa ki Lislam pe dir la sa. Mo krwar dan lexistans enn kreater. Se pa lafwa sa. Mo krwar ki Allah le maître de l'univers. Se pa lafwa sa. Lafwa ki Allah pe mansione isi, se lafwa dan linisite d'Allah. Parski krwayans ki Allah li exis, krwayans ki Allah le maître de l'univers, Allah le créateur, sa li enn kiksoz de baz sa, tou dimoun okouran sa. Tou mizilman e non-mizilman krwar ki ena enn kreater, ki ena enn maître de l'univers, ki li tou pwisan, siprem. Me kan Allah pe dir nou isi, "Illa alladhina amanu", se bann ki finn amenn iman dan linisite d'Allah. Ki vedir zot pa fer shirk avek Allah. Zot napa ador idol. Zot napa ador dimoun mor. Zot napa prosterne devan kabar. Zot napa pran enn lot divinite an deor Allah. Zot pa kokin atribi Allah, zot met avek kreatir. Sa se iman dan Allah. Linisite d'Allah. Sof bann ki finn amenn iman dan linisite d'Allah. Wa amilu salihat. Deziem kondision de la reisit, zot fer bann bonn zev. Amalu salih. Ki vedir bann bon aksion? Bon aksion vedir Koran e Sunna. Sa ki ena dan Koran, lobeisans ki Allah finn mansione dan Koran, ou fer li. Lobeisans ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn mansione dan so lansegnman, ou fer li. Sa apel sa bon aksion. Abstenir avek bann defandi, se enn bon aksion ki Allah finn mansione dan Koran. Abstenir avek bann defandi ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn prevenir nou dan so lansegnman, sa se enn bon aksion. Donk, selwi ki pe viv dapre sa Koran, pe viv dapre lansegnman de sa Koran, lansegnman de sa hadis, li finn fer bann bon aksion. Wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq. At-tawasi vedir fer enn aksion mitiel. Vedir enn a lot fer mem aksion. At-tawasa bil haqq. Sa vedir nou bizin, nou tou koopere dan kiksoz ki vre. Nou ed enn a lot dan laverite. Nou, vedir, ansam dan laverite. Ou rapel mwa laverite, mo rapel ou laverite. Mo ordonn ou laverite, ou ordonn mwa laverite. Mo ansegn ou laverite, ou ansegn mwa laverite. Nou viv dan laverite. Sa se at-tawasa bil haqq. Laverite, se ki? Sa ki Allah finn dir, sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, lazistis, haqq, se sa laverite. Wa tawasaw bis sabr. E osi, nou pran pasians mitiel. Pasians mitiel vedir ou, tan ki ou trouv mwa pe flesi, ou rapel mwa lord. Ou dir mwa pran pasians dan lobeisans Allah. Pran pasians, na pa al dan haram. Mo konsey lapasians. Allah subhanahu wa ta'ala, donk, finn konsey nou, wasta'inu bis sabr. Alor, sers, vedir lapasians, sers ed atraver lapasians. Donk, nou bizin konsey enn a lot lapasians. Mo rapel mo madam, li bizin pran pasians antan ki enn mizilman. Enn madam rapel so misie, li bizin pran pasians dan lobeisans Allah. Mo rapel mo zanfan, mo rapel mo frer, mo ser, mo vwazin, mo vwazinn, mo fami, mo rapel bann mizilman. Nou vinn lor later pou kelke zour. Napa les nou glise pou al dan dezobeisans. Pran pasians, malgre ki nou bizin fer inpe zefor pou fer sink fwa namaz. Malgre nou bizin fer inpe zefor pou viv dan lobeisans Allah. Nou pou bizin ena reteni dan nou lavi sertenn bann distraksion ki pa pou permisib pou nou, sertenn bann nourisir ki pa halal pou nou, sertenn bann sport ki pa halal pou nou, sertenn bann aktivite ki pa halal pou nou, sertenn bann depans ki pa halal pou nou. Parfwa nou nafs rod fer sa bann kiksoz. Nou bizin konsey nou nafs lapasians, inpoz lapasians lor nou nafs, inpoz lapasians lor nou bann frer, nou bann ser. Se sa ki amenn nou pou fer sikse dan dunya e dan axirat. Se enn hadis, se enn soura tre, tre inportan. Donk, kat kiksoz, frer an Islam: iman dan linisite d'Allah, fer bann bon aksion, e konsey enn a lot dan tou kiksoz ki vre, e konsey enn a lot dan pasians. Inshallah, nou fer sikse dan dunya e dan axirat. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.